Il était une fois, dans un royaume lointain, une jeune fille nommée Cendrillon. Chaque jour, elle se levait avant l'aube pour nettoyer une cuisine sombre et poussiéreuse, où sa belle-mère et ses deux demi-sœurs la traitaient avec mépris. Bien que vêtue de haillons déchirés, son cœur restait pur, empli de bonté et d'espoir. Pendant qu'elle frottait le sol à genoux, ses belles sœurs, assises dans des chaises dorées près d'une cheminée fumante, se moquaient d'elle, riant de ses malheurs. Malgré ses injustices, Cendrillon ne laissait jamais la tristesse ternir son esprit. Un jour, la rumeur d'un grand bal royal s'éleva dans le village, où toutes les jeunes filles étaient invitées à danser avec le prince. Cendrillon écoutait attentivement les cris des crieurs publics annonçant cet événement merveilleux. Son cœur battait avec l'espoir d'y participer, même si elle savait que sa belle-mère ne l'y laisserait jamais aller. Mais l'idée de pouvoir vivre un moment de bonheur, même éphémère, illuminait son regard. Malheureusement, lorsque Cendrillon osa exprimer son désir d'assister au bal, ses belles sœurs s'en moquèrent ouvertement. Elles passèrent des heures à essayer des robes luxueuses, tandis que Cendrillon, avec une robe qu'elle avait elle-même réparée, se tenait à l'entrée de la chambre, le cœur serré. Dans un acte de méchanceté, elles déchirèrent la robe qu'elle avait cousue, lui laissant un sentiment de désespoir. Seule, elle se réfugia dans le jardin, pleurant sous les étoiles. Soudain, une douce lumière apparut, et sa marraine fée, vêtue d'une robe scintillante, émergea de l'ombre. D'un geste magique, elle transforma la tristesse de Cendrillon en espoir. En un clin d'œil, une citrouille devint un carrosse doré, des souris se métamorphosèrent en chevaux majestueux, et Cendrillon se retrouva vêtue d'une magnifique robe étincelante, avec des chaussures de verre. Mais la marraine lui rappela qu'elle devait rentrer avant minuit, sinon tout redeviendrait comme avant. En arrivant au bal, Cendrillon illumina la salle de sa grâce. Tous les regards se tournèrent vers elle, y compris celui du prince, qui était captivé. Ils dansèrent ensemble, oubliant le temps qui passait. Cependant, à l'approche de la nuit, les cloches de la ville retentirent. Cendrillon devait partir. Pendant sa fuite, elle perdait sa chaussure de verre en descendant les marches du palais. Le prince, déterminé à retrouver celle qui avait volé son cœur, ordonna une recherche dans tout le royaume. Lorsque les messagers arrivèrent chez Cendrillon, ses belles sœurs tentèrent désespérément de chausser la pantoufle. Mais c'est alors que Cendrillon, humble et modeste, se présenta pour essayer à son tour. À la grande surprise de tous, la pantoufle s'ajusta parfaitement à son pied, révélant sa véritable identité. Elle se transforma en princesse devant les yeux ébahis de sa belle-mère et de ses demi-sœurs. Ainsi, grâce à sa bonté et sa persévérance, Cendrillon trouva l'amour et la reconnaissance qu'elle méritait tant. Elle monta dans un carrosse avec le prince, sous les acclamations des villageois émerveillés. Cendrillon ne devint pas heureuse simplement parce qu'elle était devenue une princesse, mais parce qu'elle avait toujours su garder son cœur pur et aimant, prouvant ainsi que la bonté triomphe toujours. Et c'est ainsi qu'elle vécut heureuse, entourée de ceux qui l'aimaient vraiment.